Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane neli kedo abangke Guwahati rongsopi mate ladak abangke Karbi Student Boys Hostel. Chu kedamtang 1978 aningkan si establish lo. La lain thak ke napu cameraman. La jumik tha. Chu kedamtang 1978 aningkan si establish lo, ladak ke Rongkimi, Ambikagiri Nagar puta pulo, Guwahati dak 24 lo, under Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC, labangso Karbi Student Boys Hostel lo. Penang an aningkan dolo sitame, angbong along to ke condition mepin lo kedo kethak. Jasemet keter ker pen chenglok sitame non renovation asai dengji pusi arjulong. Lasi lapu anat abangke building akimi non ke grant thu a-building lo. Tangte ilitum arlo, ilitum langdam, ladak neli interesting abangke lalo. Guwahati rongsopi along sitame ilitum ladak stick no bill pu alanglitum dak semlam ponlo. Athema ladak ke walling pin keklem jam titi di. Lasi ladak stick no bill lapen ladak ilitum Karbi a-pattern si alanglitum biponlo, choro re un-e, di Guwahati rongsopi along sitame alanglitum lason pattern si biponlo. Ta gate ta lapuson lo, ta ilitum arlo le langdam mang. Ladak abangke alanglitum ketok, kadokave jo. No parking zone pini ta, anke lapu abang school dolo. Vang na, cameraman. Labangso, oh, vang na. Flashlight on na. Oh, lapu hostelers atum aphan le lamthe si arjuna. Nangli men ke? Oh, neli men ke Rensing Hanse pu. Oh, Hanse sahong te laso a-building aphuthak nangthan tha. Laso a-building abangke lapuson si dobom la prang menta. Oh. Ko-an, komantu si pu abang ne ta labang chini chini-e. Oh. Sitame labangso a-building aphuthak penang lam kita do pusi arjulong. Sitame itum akar-i abang jongsi di labangso a-building sitame hala thak abang jongsi la wall koson lo, kimdet pen pu pulotangte dak tame bang kep kre-isi bai dodor lapen do-un. Lasi nangli ko-an a-sem lo nangli? Neli ma, neli non masters klembom la Cotton along, LLM pu. Last sem lo. Oh. Neli. Cotton student pu dei. Ante nangli rong ke? Neli rong ke Diphu. Diphu ma? Diphu, Diphu. Oh. Lapen non mat neli pai nipo kedo abang Dongka. Oh. Ante dak ke hostelers bang ko-an bak dopo? Ene la seat capacity ateng putangte bang ingkoi ra sirkep lapen cook atum banghini do. Acha. Te non kedobom ke? Non kedobom abangke bang ingkoi ra pho, bang ingkoi ra phli ba. Athema la dambom mati, monit atum hedi. La sian so atum dambom. La course tanglo putangte dambom, neli tame jongsi pining la June, July jongsi jutlo putangte neli ta dampo dak pen. Oh. Lapulo, dambom angbompo. Acha, acha. Dambom ke. Alangli pen ako chingki thunang non neli si apak pa ni interesting alam abang ladak. Labang abang a-building abang lo dei. Ladak abang a-building along sitame ilitum Thong Nokbe arjan si alanglitum hiponlo lapen ilitum Karbi a-pattern si dolo. Laso a-building alam ke aphuthak ilitum chingki chethan nang. Lapen lapu abangke ilitum Ru Rangsina Sarpo dei. Isi Karbi a-pattern, isi Karbi symbolic lason alanglitum paklanglo. Hanse saho. Oh, dak ilitum hostel arlo le langdam nang itum abang a-hostel dei. Hostel athe neli ta hostel kedolok, Tezpur hostel kedolok si neli ta nangthe nangdinglo. Hadak darang kadokave charlidunlo. Sitame hostel kedo, hostel arlo le vangte si nostalgic feelings do ilitum dei. Hostel kedo pulote la alangli chichinilo. Andar pen kangbo pen chenglok neli ghuri ta batai kep ne do kechenam na. Andar pen kangbo piklo chethan joklo. Te hostel lo dei dei. Chok, hostel, chok. Amo cameraman. Te laso hostel amen ke koson? So hostel amen Karbi Students Boys Hostel pulo. Oke, ladak pilo. Labang ke notice board lo, dak ason ason notice board, jongsi pi putangte kopin notification pi putangte daksi pebonpo. Lapen kaprek kaprek amen dak dolo. Jongsi komane hala idea samukha alangtum paklangtung putangte dak sono bi melo lapen pebon melo. Oh. Lahai hostel a-notice board lo. Acha. Bihek pusitame. Ante labang ke laso QR code abang kopi aphan lo ke? QR code abang lake hala koson lo ho. Instagram page. Instagram page ho hala abang yo. Oh, Instagram. Jongsi QR code so putangte lapen hostel atum do aphan lahai Instagram page tame. Oh, ladak Instagram page lo. Oh, ito, tangte nangpaklang do. A-room koson son lo. Room lapu abang yo, room number 1 lo. Dak hostel along ke room throksi bak do. Oh. Lapu abang ya, dak pachechengpo yo. Room number 1, lake hem phone number lo. Room lang nam den nang pini ke. A-room he. Bo. Oh, ba. Hostel along ke. Isi isi a-room along, koson lo, bang phli do lapen paleng tame phli. Oh. Lahai kalang lo yo, kedo. Koson lo la mobile charging pini point ke koson son? Mobile charging non mat ke mesen lang, lapen than problem avelang non mat ke. Oh. Thema. Fan ke lake koson lake charging o-i dan bo? Fan abang lalo, huru dak pen heno dak titi, lasi la selam bom tilo, heno bom lapen selam bomlo. Oh, la quality ador kom si lokai rong ne tini kan? Labang chini seta, huru dak pen heno dak titi, lasi jongsi henolo pu tangte la son lo hala hemtun aphan pachinipo lapen halatum si la kaselam aphan nangpilo. Selam. Anke lason go almirah ke lapuson. Almirah non abang laso room along mang mesen lang bon non mat ke. Oh, dak pen paklang lo kaprek a-room ke ilitum dak Three Idiot Hostel ateng lo ladak ta jo, ekdom jo peri. So room ke lapuson lo jo. Tong. Nangpaklang na. Alanglitum jo cupboard lahai do. Peri o kalang lo lake phlok tong ne. Jo lason jo. Oh. Lake anda do kiru lo inghap ta la-an ke the-ong laso room abang ke piece kethom bak si do nai ne pu folding system ne pulo. Ta lake hako lake koson lo kangpupo jo. Selam lake. Lake ladak ke chak lok lo mati di. Lasi lahai ke old model lo, lahai armu ke folding system nangji pulo, pute pu ingdoi sor, lason system nangji pulo, lahai hako model to dang dang dam ha. Anke bo pu pen nangtum bang cameraman, chepaduk chet na dei. Dak la room 2 lo, room amen abang ke Woso Bipo pulo jo. Oh, amen. Son luji ma? Dah lu dah ma? Okay, chok, chok, oh, chok ne ya. Light on, light on, light on, matik la. Light on noi. Hostel jo. Lahenlo jo, room lake room number 2 lo, dak seme bang phli lo. Bang phli aplang si pethek o dak tame. Oh, dak ke komat ma semester lo ke na? Dak ke ajahak atum abang ke lapu abang ke B.Com bon jo, ketang lo alangli ta, lapen lapu abang ke non si charli bom lang economics. Acha. BA, lapen lapu abang ke BA, lapu ta tangpo, tangpo dokdok lo. Ako kaprek a-room. Vang no. A-room abang ke similar side lo style mokha di. Sami lake. Oh. Lapu abang ke. Lake room kethom lo, la room amen abang lake Sirbo Mu pulo jo. Sirbo Mu. Dam de lapu ta nangpaklang. Ladak abang room abang prek hoi nang nak bo. Ma palong kebi tong. Palong kebi aling ha aling si bang chibi renti lo. Oh, oh. Labangso room abang ke kitap kachelang nai nai a-room lo, laso room abang ke, oh, room kethom. Chelang pikpik lapu ke non HS ayam tok lo, laso alangli result aphan chehom bom lo lapen kaprek prek aphan tame lang chesik bom lapen lapu abang ke banking exam si lang chesik bom lo jo. Abang apa daju. Amun ba di. Acha, acha, lapu. Ta kap lo ko puri nai nai. Lapu ma am hajon ke. Lapu abang ke ketang lo bon. Tangpo la non di, alang tanglo tangte alang seme dak pen, kedang palang chesikpo. Oh, indah, indah. Ang, itum bo jaru tanglo. Vang no cameraman, jo lake ma cycle lo. Lake. Cycle penang do, labang si. Indah. Labang room number phli lo, room 4 lo. Long Beach. Long Beach idu. Oh, indah. Oh. Lahelo. Ladak abang kethom be. Oh, neli abang ke lahelo, lahelo ne dim lo. Oh, nangli books. Neli abang ke jo lapu lo. Ule lo bo. Kitap tang puhi nangkok ti masi hai. Amatsi neli ta dak hostel kedo pen ta ning arongpik lo. Neli ta laso room pen ajoksi jo. Penan lapu nangle lo. Oh. Chok. Pi bom na. Dak ni room lo. Dak ni room lo. Lapu abang ke Dongka sor bon lapu ta lo charli bom. Lapen non lapu abang ke lapu ta Cotton student lo ta BSc. Tang bon pini lang dalang lake tangpo. Ilitum Karbi boys hostel ke lake pu kelang si boys hostel pu jong lo. Future, Karbi Anglong future lo dak pensi nangplang nangplangple dak pen lo. Ilitum chethek dam long indah. Cameraman. Tang ke kaprek neli ke jo kengom nang te bathroom na barpi barso ta nangpaklang. Okay, bathroom la la jo, barpi barso pulo jo. Dak abang ke, dak abang heno dak la. Amatsi labang lapusi pedo bom lo, heno dak amatsi non abang na repair si nangkokpo. Chitim ke koson lo nang ya. Chitim ke Guwahati ke chinlo ke, Guwahati pethe ke yang tin ame chinlo, chitim dopik lapu le jo. Oh, lake. Lake barpi barso dodim lapu abang latrine an le jo. Latrine dodim lo. Condition koson lo? Condition an man ke an heno re la. Oh. Chuning ne chuning sisi na nang council abang nang repair lo. Lapuson le jo. Thank you. Neli ke jo ini dordir rem jo kar kilut ta jo. Phujuk ta lut dorde. La na kebi ke excess lo kebi ta. Di to. Latrine lapen lapu abang lang chinglo ta, thai abang le jo. Lapu ke lang chinglo, kalang la dim lang bathroom lo lake. Vang non mat la lang abang than problem ave. Lang problem lang abang ke. Lang abang ke dam te. Cameraman, aphi abang. Nangli chepaduk chet na cameraman. Oh. Mau. Labang ke. Number 5 lo lake. Thong Nokbe pulo jo. Thong Nokbe. Kangtang nai. Chok, chok, thang la. Oh, good morning, guys. Jo alanglitum ke jo nonsi kethur. Good morning. Paklang ayo. Good morning, boys. Oh, jo, pu alangli. Oh, hello. Nangli men koson lo? Neli men Crispel Hanse. From where are you from? Neli Dima Hasao pen. Dima Hasao pen? Kosonlo, how your experience boys hostel along kedo? Domesen. Pening ko-an a-sem lo? Pening second sem lo. Second kopilo ke-en ke? BA Arts. Oh, kosonlo Guwahati domesen ma? Oh, non mat ke domesen, thak mesen. Kosonlo pe ri chechok sele le bo? Oh, chechok. Oh, mu ingbo be bo? Ingbo be. Ok ring mo pulote malo nang care care ke? Pu ik atum aphan chethan te ne ik atum. Ik atum chethan po. Ik atum nang care ke di. Oh. Oh, dak doctor vangdet di facilities do ma? Doctor kevangdet a facilities. Oh, facilities mane son family doctor hostel pulote di dodun mati connection he. Hostel pen pulote si doctor dodun mati lason do, son facilities do ma? Non, non, mena si chedam nangpo he. Non mat ke lang theklong elang he. Oh, lason ma ke. Oh, kosonlo hostel ke chebong chingchek ave bo? Ave. Iring sodak ba bang han tengkloi pu ya ave bo? Ave non mat ke lai. Ante nanglitum di, ilitum ke non hako pen langdamlote pe chikirlap piklo. Di, non ke ilitum Diphu rongsopi ta penang an chikirlaplo pote hi-fi side lo di, non ke building pen chenglok construction punon, office punon, council secretariat punon, non ke chikirlap pik anlo. Pulote ilitum Guwahati rongsopi along kedo non son son lason boys hostel, bathroom facilities la-an me-o-e, kedo room congested pulote, ilitum a-future ke nanglitum son son lo. Guwahati rongsopi nangkacharli aphan kevanglo pulote lake upgrade lo latum si mo next ke Karbi Anglong kiruli atum lo. Pulote laso along pilo nangli kemathadam mane kosonlo nangli ningjeji? Nangli ahin pen suggestion pilo? Hostel abang ke pamesen nangji pu tong nangli matha ma? Oh, lalo hostel pada pamesen nangpo. Kedo kedam adi kadokave, non son son lahai hongplang ke, hongplang dai mena ma? Hongplang lahai, hongplang. Council, oh, pai, lahai ke, lahai hongplang ke, lahai ke supply ke pita chetherak ni, emena osomar aphan di, emena osomar si dak doctor nangcharliji, mame ke science nangcharli, mame ke ekdom kethe keding a-level mane, competitive exam aphan di angton pensi dak pensi alanglitum career chibuildji pulote itum akhei aphan ke, ilitum Karbi Anglong akhei aphan, ilitum akhei aphan di nongme kevanji a-team lo ladak pensi, dak pensi build up po, dak pensi a-dream abang ke fulfill po pulote laso adim abang ke ilitum council pen abang ke jakong horang kepidun akenangsot thepik. Kalite lake ilitum ke chipu parlam ali non son son la-an alanglitum la-an akesung pensi dak ke ekdom kedo kethak kemesen si det ajoine sami adim masi avedet masi nangdodun nangkok. Dak abang ke sob mix up, mame ke Dima Hasao pen, mame ke Umrangso pen, mame ke Jirikindeng pen, mame ke Dongka pen, jo lason side. Se choro lo po porhi pame noi. Damte ako kaprek kaprek a-room langdam ma. Pini abang ke ningje chet nangpo nanglitum ta. Oh, oh. Damte. La abang ke kosonlo lake, laso system abang ke? La abang ke wifi lo. Hostel a-wifi lo. Kam pinon mat ke he. Mane jongsi iklo puta ne, itum hostel angbong si chirung mom iti. Oh, chirung mom. Chirung mom iti la abang ke. Oh, ta chirung. Chak. Da. Lapu abang room 6 lo ke ho. Room 6. Room 6 lo dak abang. Oh, damte abang oi ho. Dak ke mami ami kejang do ma ho. Oh, kardom, kardom. Light on lang de yo. Jo. Boys hostel 3 Idiot lo lake. Dak do atum abang ke la banghini abang ke, banghini abang thom kedamtang lo, mane latum a-course tangtang lo he. Oh. Lasi non la kimi atum si puthot mo pithupo. Laso latum adim abang ke di. Vacancy non mat ke lake chances dolo. Vacant non mat ke laso labangso adim abang ke. Oh, lalo, lalo. Chante jo lapu sahab aphan arjuna. Hostel akuk lo de yo. Hostel akuk. Oh, nangli men koson ne? Sibo Rongphar. Oh, nangli na pen ne? Kheroni, Phelangpi. Ah, Phelangpi pen ma? Kalang sir. Oh, Bihari adi. Lalo. So, lo, so lo ante dak kosonlo keklemdun mesen ma? Keklem do without mesen, lapen osomar do without chinghon o. Oh. Lalo. Ante kosonlo nanglitum ke la PGR VGR adung arai lo ma, mate? Aho veklo nelitum pen ke PGR VGR pen ke nelitum ke 4 kilometer avelo. Oh, lapuji di ne, mathadun ateng. Kalang. Oh, kosonlo ante han an ketun pine an menmedet osomar atum aning thi phungset phungset pon ke ave bo? Non mat ke lason ke avelang bon la. Oh. Dok respect. Oh. Tundang men is de he. Thangta nang complain abang avelang non ko abang e. Oh, nangli pame, pame, pamen me ning hang le. Kalang, kalang. Kosonlo ante nangli bainong ke? Neli bainong abang, non abang ke council pen si neli aphan nangpilo he. Non abang 28,000 lo. 28,000 pote bang ko-an lo? Non nelitum abang banghini, staff abang ke. Banghini. Kosonlo la-an 26 student atum aphan banghini vet. Athema mame sodet doji, mame apok sodet doji, laso angbong kosonlo nangtum che-maintain ke? Nelitum abang lason do hala abang jongsi nikep bak damlo pulo tangte anke puthot ako neli ako nikep damthu lason lasi banghini angbong si check jasol nelitum abang ke. Pini ke banghini ke dorde laso ateng pulote. Banghini abang ke dorvet non ko labang thomkep aphan ketun dang abang ke. La abang ke choklo. Chokvet. Te koson lo current pini kedam pulote inverter do ma ave? Current la damlote inverter ke ave, la candle si use nelitum abang ke. Do, no, lahelo isi alam abang ke. Student career jongsi ilitum build dunji pulote council pen an ajakong ke do pulote ladak current facilities ke pinang generator kalite inverter ke pivek nangji. Sitame inverter ta hini kethom pinang. Non ke alanglitum candle hako ateng lang. Di laso ateng pulote kopilo nangli puji ke? Jasemet pen nelitum abang ke la council alongsi nangmatha pulote la inverter abang nelitum abang kenangsot. La ketun dang ahut pen ke current damjuilo pu tangte candle use nangkok titi mati. Lapen ako jongsi ke la kehek ke ahut pu tame current damjui pu tangte kehek ta ako katikup dokok titi. Anke apor pen ateng 9 pu tang nelitum tamari abang pivek nangji. La nelitum aphan. Anke pi-un-e pu tangte osomar atum abang ke kacharli apor dokok mati. Ke 9 pilo pu tangte alanglitum abang pini adha ghonta bak an chopo rest abang ke 10 ma ko charlitu alangtum abang. Anke so apor current avedet pu tangte labang katikup dokokpo. Koson lo hostel atum, according to the hostel rules and regulation ateng follow ma osomar atum mate damjam vangjam chojam dojam sonjat ma? Non abang ke lapu abang ke avelang latum abang ke la apor ateng chopong par ke apor ateng si alangtum room chevangpo lason jalo. Chojam damjam ke non mat ke avelang. Avelang. Oh. Tangte ilitum ako puthot room ko-an abang te? Room 7. Room kejutse room. Di, Aamir Khan alogot ilitum dun nangjo. Three Idiot Aamir Khan. Labang. Badusia room lo. Bojaru bole yo. Bojaru. Oh, dan, dan. Oh, mami dum ho, ave di. Wah, laso room abang most tidy room. Kelang lo. Oh, labang mama lo. Keklar nai room lo bondak abang yo. Keklar nai room. Neli kethek lang keklar nai room lo. Son, son. Dak la Hamren asor bon yo. Acha. Hamren asor lapu ta kalang bon, lapu ta Hamren lapen lapu abang ke Umsowai ne pene arong asor lo. Lapu abang, lapu abang hala Kheroni, Kheroni asor lapu abang yo. Oh, lapu Latum ta met bon amonit atum avedet. Kacharli latum ke. Kacharli lapu abang ke B.Com bon jo. B.Com lapen lapu HS tok AM tok lo. Oh. Non la alangli result aphan si chonghom bomlo lapen lapu abang non si atum kecheng lang. BSc lapen BSc one banghini tame kala, BSc angse lo. Second sem. Tangte ilitum non ke halaso building alam ke ko-ansi tang ma tangte ma lale ilitum langdam da tangte. Cameraman la nelitum Aamir Khan kepon aling de dun nang de ho. Vang oi. Vang oi. Lapu angsong ke konat lo kedam ke lake? Lapu abang la pere chite dun lo, damang ne pon. Tema angsong na prek prek do mati. Angsong mai kala. Oh, la, la, te. Te lapu background na sa nangthan tha. Background lapu abang la parking space le yo. Oh. Bike side lapen kopine cycle lapen dak si pesang pon arlo abang ke. Oh. Pen lapu abang nelitum yo ekdom a field le bihek pusitame lake field pusi nelitum dak pinchong lo. Oh. Pen dak volleyball tame patithu ahur dak pen ke lapen lapu lo volleyball lapen ason kaprek kaprek football tame adim bihek pusitame. Ante la encroachment pini longle pini lason nangkerai lason nangri bo. Lahai abang ke non ma thangta avelang. Te la boundary ke ilitum lo ma? Boundary abang neli abang laso aputhak abang chini-ve. Halahai ke ante kopilo? Halahai abang ke hapu ta do adim lo abang adim bo hapu ta. Adim, adim. Te la hostel abang kalang lo, lam nai kalang lo, bon hostel abang ke. Lam nai kalang. Kalang lo. Te la okhi pine vangjai pute konat pen lo vang? Okhi vangjai kalang lake hopta, ek hopta pen, hopta isi pen ke kaita me phongni phongthom vang vang. Oh. Hal chini atum ta, ta hapu pen jibon la, hapu pen vangpo lapu na nai rok ti. Lasi okhi vang tame abatai batai dopik lo lapen hostel tame than aphan. Penam tame latum la nangpinjur tekang kang. Oi. Ahur dak pen he, abatai batai lo, hala methan atum avedet, ave thude jo sitame hala nangketongpi abatai batai dopik an lo. Te nanglitum la hormu West Mokha konat lo chevarvar ke? West abang hala le yo, hadak lo, hadak si mo kaipo, kaipo, kaibompo lapusi, itum normal ke lapusi klembom lo. Da, tangte anke laso building kimi longle dam ma. Ha, background ke langmesen, lasonsi alanglitum la dak arni kangsam lo pote, dak arni kangsam te volleyball sitame pathu sitame, alanglitum badminton sitame alanglitum aphan, neli matha dam ateng pote laso ahormu jongsi di, laso ahormu jongsi JCB pen pulote, isi space do hilang di. Kalang, kalang. Isi space do hilang jongsi building kimji pote lale belek le he. Sitame space kedo kedo lang. Da, ta ilitum hostel. Hala. Puke malo ne? Lapu abang ke chinine la. Oh. Oh, oh. Wow. Labang ke non akimi. Lapu abang kali la, oh, kalang lo. Non akimi la, lo labang ke lapu abang ke la hostel a dining room le yo. Da, dining room paklang ah. Ichu keju, kedun adim de. Light on noi. Oh, la alangli ta kelang ko. Alangli ta cook lo, hostel cook la alangli ta. Ladak ke mama lo nangthan tha. Lake 2017 to 18 batch lo. Neli tame la 17 si vang hostel lo. Neli la penan kedo la ke neli lo. Lapu abang Litsong lo, lapu ke Dhorom Ronghang, pu dolo. Nanglitum ke la Lips Rongphar sang to dang ma? Oh, kalang, kalang, aphrang dak dolo ke. Oh, lapen lapu Bikrom Rongphar dolo. Angtong penan dak ave bo? Angtong abang dak ave bon. Angtong laso batch Angtong abang kali? Thengle. Laso batch te koson ne seta kalang lo. Oh, jo la alangli dak kachesong kaike mata karjap ver abangphu lo. Di, kalang lo bo. Kalang lo. Si alangliphan ta salute lo. Salute. Hostel lo. Hostel do, te labang laso photo, kalang tha cameraman. Lake KSBH football team do la ta 2017 lo. Konat lo pathu dam ke lake? Labang chini neli ta. To. Athe mane neli abang football pathu abang aning anghe masi ne dun dun de. Oh. Labang chini chini dalo so thak mang. La, te labang ke. Nang dun. Labang picnic komantu aningkan apot miyong labang hala tok le 2022 labang 23 batch. Oh, lapen ke ave tin ma picnic sikni ta? Picnic lapen abang ke ave dalo bon. Lapu lapen masi di hala apor Stone Tank sel ya. Anke lapu ke, ketun kedang adim ma? Lapu ke ketun dang adim lo. Oh, ta paklang la bon. Pon hygiene ma, hygiene gym ma. Lahenlo yo, itum hostel a-kitchen la, lahenlo. Lapusi adjust bomlo. Fridge ke ne la kampi ma la? Fridge abang kampi non mat ke he. Muthe non ma ingsamoi lang. Oh, apor. Oh, jo lake hostel fridge lo. Lake ketun kedang non nangpangthir chen nangpo. Ke ladak ke mami ana kasupi ne chubi pu dang bi melo. Phule phukok ke lason lo. Jo, basin. La, he, laso lahai tame jongsi nanglar, puson ne pu lahai yo. Labang arji dingpiklo, lapen harudak pen ke la kilu same luchok ti, alam abang ke he. Lason ta case do he. Lasi lahai tame larchet son ne pulo, labang he. Oh, lalo. Athema kilu dopik. City pu tangte lo bo kilu cheton dopik ke non ke lahai ke hako almirah ho. Chetherang me jingso me lahai almirah ke. Ha, ne podu adin ho. Non ke lahai ke an upgrade lo. Lahai ke lar pining ke la dining table ke. La cook atum aphan lo. Cook atum aphan lo di. Cook atum aphan lo lake. Dan te la gas cylinder mokha koson ton. Oh, lapu la labang jongsi iklo pu tangte he. Lapusi tomo si chirung bom tilo. Gas lapen la mess fee aphan abang hostel amo si kachirung lo. Da. Lake dak ke bang ko-an lo jang ke? Dak penan jang, at least bang ko ra pho ba jang bon dak ho. Bang ko ra pho jang. Da. Ladak ilitum theklonglo, dak ke, kechengsi CM Khorsing Terang group. Lapen hadak abang ke Ru Semson Sing Ingti amohor lo, chechuru lo. Mai na. Lapu abang ke library. Lapu abang library lo, lake hostel library lo. Pintong to de lang na. Dak, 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 kitab pun chalo. Oh. La tame ne kitab abang se lo, la anta. Nangli kitab ke? Kalang lo. Oh. Dak lo dothu. Haru dak pen lasi lar bole room along chelangpo lapen dak chelangpo. Jadi abang ke. Oh. Pen dak abang haru dak pen. Te jo lahai. Lahai almirah ke lake. Ko-an aningkan hedi ha council kecheng ahut almirah lo lahai ta lar nangpo. Donated by komat lo lake Phangcho. La Phangcho sangho dong matong donate ne chinidetlo. Sitame lahai almirah abang non ke lahai ke cheplang pilo non ke library pute pangjang chen nangpo adim ta di. Lalo, lalo. Lalo. Okay, ilitum langdam angsong abang kosonson a condition ne di. Mai na. Angsong ta lang na. Mo cameraman sa nangchepaduk channel nangli. Mai na. Laso ahormu abang pi potong patang te de ne di. Labang lo, laso aputhak abang an chini waste tame, laso aputhak patang te pu reason abang ajak atum chini, lapen kopi koson pen he. Sitame non amat netum kar-i abang laso room tame he. Laso adim nai petang det ason de pu lahai yo. Oh. La wall kim det ra paleng saleng everything la lahai nangpilo putang det dak tame at least bang kep bai chejang lang dak dah. Bang kep bai chejang. Bang kep, bang kep, bang kep, bang kre-isi bang che dak chejang lang. Lasi nangkim det nangpo. Oh. Son de wall mukha yo. Lake an sungse mati lapen an damde tangka sitame jongsi council pen nangkim det putangte. Lalo lasi netum Karbi Anglong atum, Karbi Anglong Live pen sitame netum kachiningri damji abang ke lalo. Le council sor atum tame penang an bor-i bor-ilo. Sitame ansose jasemet ilitum nane rong atok, nane inglong atok alam nelitum pudamde. Guwahati rongsopi adim asonson ke, this is the only city of Northeast. Anke this city is becoming one of the, mane, metropolitan non nangman-elo ladak ke. Ladak ke ason ason non ke facilities pen chenglok, angton pen sitame dak ke kachikir lapik adim lo. Pute ladak jongsi ilitum Karbi hostel non anta hako tenglang. Pulote kosonsi ilitum osomar atum compete dun unpo bang. Bang bang atum ke bang kecharli ahin punon bang apo pai atum meng tangkring atum ke inglong pen apo pai hajira choklam chongdat chot di. Lasonsi osomar si dak nangtoidunji pute dak anso si pathek nangpo adim along jongsi alanglitum aphan patikuk dukok pulote non song song kecharli avar sai jongsi adim kedo kethak adim jongsi meme hygiene ave pen chenglok lahai pulote ilitum future ke ladak pen lo. Lasi non kethek keding atum nanglitum munthi dam pame tha laso alam abang nelitum jasemet Karbi Anglong Live pen pini exclusive report dak kevang tap kali. Nelitum ta lasi message kepaleji aphan anso si di keder tahai. Mate akemang dokok tahai sitame non aningkan anta thangnat ilitum kachikir la theklonglelang. Tangte ilitum ako arum le langdam na da. Camera pen vang na. Hala, hostel atum ha kadokave atum aphan hanglap tha amen amun arjulang. Alanglitum qualification kadokave dak dolaplo ma ho. Hadak le archa, hadak le pu arjap ringti na. Vang na cameraman. Non nangkop check tha. Hadak. Non ke ilitum Karbi Anglong a-future, Karbi Anglong alanglitum asonson si mo next ke ilitum along vangpo, mame officer nangmanpo, mame doctor nangmanpo, mame engineer nangmanpo, ladak pen lo, ladak si ilitum chetheklongpo. Lapen ha Bangalore kecharli atum punon, Delhi kecharli atum punon, Guwahati kechengsi ilitum Karbi Anglong pen kevangji aphrangsi kengkam chejorji ke Guwahati. Guwahati jongsi seat longle nane dak jongsi opine kesung pote dak pen jongsi atangka macha, tangka maha domuchot api apo atum pote Bangalore toidunpo, Delhi toidunpo. Di, lasi ladak sitame ilitum Guwahati ke hako pen langdamlo pulote council nangsenglo pu pen ke ilitum Guwahati si chini chotlo. Guwahati dak Cotton College, Cotton College is the oldest college of la Assam along ke. Lasi ladak pensi ilitum ariso ejang atum ta penang an di, ilitum abarim MP Biren Singh Engti pen chenglok, la alanglitum ke ladak pensi kecharli ponlo, Guwahati pensi kecharli ponlo. Lasi alanglitum si ilitum a-future lo Karbi Anglong ke, mame ke politician leader manpo, mame ke MLA non son son hala Rongphar sangho ta ho, Angtong atum ta ho, latum generation ke dak pen chon-etlo. Pulote non hala Anando Tokbi, non ke SP lo, Superintendent of Police, lahai atum ta sob Guwahati pen charli atum saidelo. Lasi alanglitum introduction mate alanglitum kesung keboi alam anuttin ta sap sap ma chethan na kechengsi nangli pen chethan. Choklo. Ta. Amen chethan na. Neli men ke Thare Roman Tokbi. Neli ke Umrongso asor, lapen non neli kecharli bom ke Cotton University along, penang ke kejutpo, neli UG 6 sem along. Lapen neli hostel along kevang ke aningkan 2022. Lapen a-journey ke lapu henlo, mesen, every anuttin abangphu nangpun tung, Karbi Anglong pen sitame, Karbi atum an aphan sitame, nanglitum kacharli along bor-i tha, future do, jongsi nangtum education is important pu bajok handa, bajok atum an neli pachini tung, lapen kachoro kangtung ke la hosteler, lapen kenangsot ke la neli council aphan sitame isi choningri alamthe do, nelitum aphan nanglang-ik tha, itum sitame ahut pen kepho phe ason ta do ti sitame nangli nelitum aphan nangchelang tha, itum sitame ansose, nelitum henlo future, non nelitum generation lo mo future, future generation aphan ke nelitum henlo chelang abang lasi lapu-an chotlo neli ahin pen ke. Kardom. Kardom, neli men Rupton Timung, neli Phelangpi pen. Lapen neli hostel kevang lake 2021 aningkan. Lapen neli graduation ketang lake Commerce College pen. Lapen neli non charli bom lake banking coaching si charli bom. La SPM along si charli-ik bom. Kardom. Hostel aphuthak abang ke neli kipudamji abang ke do mesen, dak border sum pen chingki chethan mesen, hem ateng. Lapen dak cook atum ta asap nangcherapdun dodo ahut pen kesung punon hospital nangkedun lahai punon nangcherapdun dun. Asap family ason lo, hem isi ason do mesen. Kardom kadokave, neli men ke Ritupon Rongpi, neli rong ke Bokajan. Neli non charli bom ke Dispur Law College lo, BA LLB second semester. Lapen neli hostel along vang ke 2022 aningkan. Neli dak kevang ve aphrang ke thangta chini aphrang ke. Dak vangdet aphi kaprek kaprek a-knowledge, outside knowledge pu lahai. Ve dak vang-et aphi si chinilo. Dak hostel abang as a part of family pu ateng lo nelitum. Adim ta mesen experience lahai pen mesen lo, ladete pipine kaprek kaprek asai hai ta charli pon longlo. Choro. Aphrangsi kardom, neli men Thare Crystal Hanse, neli Umrongso Dima Hasao pen, lapen non neli BA se charlibom. Neli labangso a hostel along kevang aningkan lake 2024. Lapen neli non mat ke thang kesung lahai ke theklong-elang, bonsitame hostel aphuthak asapso pudam nangji pute, facilities ke dolo, seta asapso improve umlang lapen kaprek kaprek a facilities ta pithute meje pusi ning mathalo. Kardom. Aphrangsi kardom, neli men Sarkim Rongpi lapen neli Hamren pen lapen dak hostel ke mesen kedo kethak ta ba kecho jun puta methang hem ateng pen athema methang hem pen heloving si kevang lapen kedo pusa senior atum do, latum tame kaprek kaprek nangkethan pon atovar mesen lapen la cholo neli ahin pen kardom. Oh, kardom. Neli men lake Klarchen Singnar lapen neli Volongkom Aji pen. Neli dak kecharli adim, Dispur Law College, BA LLB si charli ponbom. Lapen hostel alam puji pute lapu henlo. Mesen kadokave ta chingki chethan pusitame, kedo thak ta mesen lapen kachebohong puta dak ke thekdam longle. Majok ta lapu brother asonsi dorapetlo. Lapen neli ahin men yelam si pajut man kokpo. Kardom, neli men lake Thare. Kardom, neli men lake Thare Longbe Rongphar, neli Phelangpi pen, lapen neli non charlibom lake SB Dera College along BA second sem. Neli hostel kevang cheng pulote 2024 aningkan. Lapen dak hostel along tangte anuttin ta chingki mesen, chingki chethan ta me-ik sensan. Lapen senior atum pusitame kacharli ahin pusitame nangcherap unbom. La-ansi neli lam theng tong kokpo. Kardom, neli men ke Thare Phankim Tisso. Neli rong lake Hamren, West Karbi Anglong. Lapen ladak neli kevang lake 2022 aningkan. Ladak Guwahati along dak hostel vang pen neli ali seme chethek palong ladak hostel kevang pen mane, lapu Karbi pusitame kaprek prek adim pen seme dak vang lapen itum chingrum lapen hadak kedo kethak koson ma lahai seme itum chethan ponlong lapen ke penang ason ako ta dak itum charli ponlong, lapu itum Karbi aphuthak pusitame lahai seme itum charli ponlong. Lapu-ansi neli ta than pon thek puchotlo. Kardom, neli men ke Thare Angeles Terang, neli ke Volongkom Aji pen. Neli dak hostel kevang lake 2023 aningkan. Neli dak hostel do pu apra first chinine dak Guwahati along. Neli mehai si neliphan nangkethan. Alangliphan pusitame neli kachoro pajir pon iklo neliphan ason nangpachini apot. Dak hostel kevang lake hostel along dome pik dak senior atum pusitame chingki me-o. Kesung keboi jat le do pusitame alanglitum nangcherapdun lapen kethek kethek thejat jat le chorjulok pusitame alanglitum nangthandun. Anke la hostel along kedo kedo mesen sita asapso non ahem abang banchetlo, problem lo. Hala nelitum room pusitame arve kejang ahut ason asapsap nangklo dopdop dokok eti. Lahai pen council pen asapso nanglangchet pute choro pajir ikpo, mane ahem ta banlo lasi ahem ta la non akimi kim nangpo bon. Hala pu toilet pusitame non kaphing adim anta bano hailo anke asapso haino laplo hormu jajat ta. Hala pu wall ta ban laplo, hala arpong nangklo loklok la non nelitum kedo room ane. La-an pensi neli lam theng tong ikpo. Kardom. Kardom, neli men ke Sarminar Phangcho, neli rong lake Jirikindeng, West Karbi Anglong. Non neli charlibom lake BSc, neli honours kum ke Maths along. Neli non dak Cotton University alongsi charlibom Maths sixth semester anlo. Neli dak hostel kevang aningkan lake 2022. Neli dak vangve ako ke neli JNV pensi class 12 ta nangpass lo. Lapen non dak dobom amat ke thang kesung pine sungpik ason abang ke ave, sitame non theklongbomlo, building hai ke la aphrang pen anlo kaselam, amat netum a-room along abang ke wall kekrek lason ta dokok, amat pine dak Guwahati ke chikli ta vang-o, amat ahut dak ke phere meme titi, Lapen athak dam pulote akeheno dolang pudam pulote hedi, lasi council pen bang pine mesen ason nangselam pu asonte nelitum ning arongji. Panchalo neli ahin pen ke.